musica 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 no raga impazzisco urlo io e ragazzi siamo contro un full stack italiano ma volete dirmi che su 5 uno non mi conosce mi disni sniper eh? comunque abbiamo un ex champion con let's go ciao beppe come stai sempre col covid un po' ma un po' in k9 oh ok ah beh hai spinto il gentile che può dire musica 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 Ok Andiamo su spunto da solarium Piano, do il piano Nice, thank you for the goal Buono chat, let's go Let's go Buono Ragazzi ho fatto 4 kill e nessuno Mi ha detto GG, fate schifo Io non mi parlo più Sto mangiando, cacchi mi spotti Porco Sto mangiando, che c***o fai Ok, boiler No, ha rotto il coso Che è fottuto la kill Si è rara Ma che c***o ti permette È la mia La mia kill Ma Ma che fence Oh Buono un breach, Kali Kali un breach Planting, planting Ok Abbiamo fatto un altro assist Oh, non mi sa che è il balconcino sopra L'ultimo nemico è rimasto Ok Really nice Ma io la festa Ma mai nella vita Bresaula Tutta la vita Buono Raga, mi hanno levato 3 kill Io impazzisco Io urlo Io devasto il mondo Ok In questo round mi hanno levato 2 kill sicuro 100-100 Ok Quella in Nomad In Boiler E l'altro albericcio che stava plantando Sì, oh Hai una mia di merda Ok Che c***o vuoi Dai Dove stanno Guarda, ti segnalo così ti bannano Eh, bannami Così se un rainbow stream a tua sorella Eh, vai Fatemi bannare, vai Che va attaccatozzo Eh Ma T'ho sentito T'ho sentito, Twitch Eri lì, eh Eri qui, eh Eri lì, eh Eri qui Inside Vabbè T'ho madre però Dai, no Stava prefirando Fuck Non ci credo Dai Che sfida Ma non me Allora, chat Posso dire che ha preso 7 stipiti 45 porte 13 Barili E 47 Porte Barra Tavoli E non mi ha mai preso Prendiamo la stampa E la mettiamo Ok Ci mettiamo lì col microfono E facciamo Ok, chat I got you, chat I got you, chat I got you No, non la faccio Ragazzi Ragazzi Mi sa che da oggi Superman è morto No, non ce la faccio Aspettato C'è sempre una pausa No, sì Ma l'hai visto Dai, per cortesia Quindi qua è chiuso Ce n'è uno Perché hai pingato Lì? Sto ricaricando Raga Faccio una linea Veramente Assurda Ok Cover me I'm printing Printing Dai, dai Let's go Let's go Let's go Nice Let's go Come on Brothers Come on Brothers Dai, così Autospam.com Let's go Oh, merda Poi, anima un attimo You can, you can breach Ragazzi, distrutti tutti So fortissimo Oh, mio Dio Meno male One in dining Ok, una morta È stato uno scontro di merda, posso dire Eh, ma tu mi copri? Mi spunterà questo da qua? Drono è pronto a partire Vediamo Merda Ma io non ho sentito Lo strappo Non ho sentito lo strappo Ok Ok Alla che Vabbè A casa Anche per il defuser Che ha perso lì sotto What the fuck Madonna Cos'hai rischiata? Perché devi andare tu Che c'hai il defuser Cioè, potrebbe abbracciare Scusate One stairs Era stato l'effetto Mandela No, sembra l'effetto Mattarella To kill the camp To kill the camp To kill the camp To kill the camp Fratelli, ma lo spacchi il Dc4? Ci stava aspettando la morte Ragazzi, la vedo grigia La vedo palesamente grigia Ciao, calma Come va Come, come, default Come, default Come, default Come Ah Bisogna ancora capire Perché ce l'hai così tanto Con Mattarella Io non ce l'ho Con Mattarella Se io perdo Sta partita Urlo Ma quanto sono forte Ragazzi No, ma ti prendi Trick, ragazzi È bravo Eh, bro Go back Go back Go back Bro, go back Porco di quel Porco due Hanno pure mute Allora, ragazzi Ma che devo fai Ah, non ne ho più Ovviamente Ti è messi di merda Ve lo dico Ti è messi di merda Ai, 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 ai Anche, ma quante gu hai preso Ma io sono il re delle gu, ragazzi Sono fortissimo Allora, andiamo in difesa Vinciamo almeno la difesa Andiamo almeno sul 4-4 Ma è intelligente fare questo Con la possibilità di venire Sti sniperato Secondo voi, chat? No, beh No, beh No, mi sa che non è smart Ah, per niente, chat Non è, non è per niente smart Sta cosa Guardali, guardali, guardali Guardali Doc, can you help me? Thank you Ok Però ho perso la posizione Tra il drone è rotto Altro drone è rotto Altro drone è rotto Di avvio, ancora? Grazie Grazie Che c'ho qua che non mi fa passare Un, un frost Un, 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 un engine in the top Revive him, revive him, revive him No, braga, ma come non è morto? Un on piano, no, mad 50 Un piano, legion Un, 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 un Ipplant, iam Oh no Oh no Oh no One on rotation Ok One on bridge, outside One outside Outside, outside In the window Ok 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 Niente Mi sa che è gg C'ha vita Chi usa erone? No time bro GG's Va bene Eh Signor Trombo a posto? Si sente bene oggi? Ero in partita No l'ho notato dalle zzz Dai commenti bambineschi Sì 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 Allora io spero Io spero è stata una bella partita Poi di installare il gioco Ma io spero che non abbiate Nessuno di voi street sniperato Ok? Eravate 5 Itas ovviamente full stack E tutto che mi conoscevate subito in live Quindi spero almeno Non abbiate street sniperato Non avrò mai la certezza però io spero Almeno questo. Se non avete street sniperato GG Se l'avete fatto Non è gg Non solo gli operatori E anche gli operatori a street sniperare Ok avete street sniperato Quindi non è gg Ritiro il gg E che c***o però Ma perché dovete street sniperare? Cioè già mi vedete che sto solo Ragazzi sto giocando solo Q Siete un full stack contro italiani E mi street sniperate pure gli operatori Ma che c***o? A questo punto rush il mouse Giocate voi Vincete Faccio un c***o Cioè porco due Cioè dici vabbè col team eh Minchia sono solo Q Mi street sniperate pure Cioè Non molto carino Ma E io lo sapevo Cioè ragazzi Io quando incontro i full stack contro italiani Io lascio il mouse Io devo lasciare il mouse Io devo streamare così Ragazzi Inve� Inve�